Ŋuni bala? Naa! N zaŋ loori maa na nti zaŋ zali palli ŋɔ a sunsuuni maa, yi bi mi ni alizinnim taɣirila bɛ niɣi gariti kpe n-chani kuliga maa ni ka bɛ ti nyuri kom? To ka n zoya n-zaniya hal di yi ku pa alizinnim gba, ti yi ŋɔ malila naɣikparibihi. Bɛ taɣirila bɛ niɣi gariti kpe n-chani kuliga maa ni ka bɛ ti nyuri kom. Ka yi zaŋ loori maa ka a ti zaŋ zali palli sunsuuni maa. Wula? Hal di ku pala yi zaŋ ŋɔ za biɛɣu n-nyɛ li. Ɛɛ, yi shɛli din ku za tooni ŋɔ maa, yili ŋɔ maa din ku za tooni maa, yi ni zaŋ yi loori maa zuɣu kpali shɛm maa n suhu bi yuli. N daa zin bi gbahi li hal biɛlabiɛla gba. A nyɛ yili ŋɔ maa ti gullim ka di zaya maa yi shɛli n kuli lihiri maa di zuɣu n chanila puuni yɛn chaŋla puuni di chɛya ka yi puu maa ni kuna ka yi loori ŋɔ na zaya la ni yɛn yɛliya shɛm m-bala Naawuni zuɣu man dee yi puu maa ni kɔri ka lo naɣ zuɣu ni dabi n ku nima Petro vi ka dabi zaa. Di zuɣu bahiya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa puuni ka n chani maa. Di chɛli ka n chaŋ puu maa labina ka loori maa na za kpe. Di tooi bila yi ŋmagi bee ku ŋmaagi o nina ni mɔhi ka o nuhi loori maa. Shɛjabihu. Shɛli zuɣu n naan ŋme m-puugi o zuɣu. Chairman, di kpaŋ n zaŋ a shɛm maa yin yaa yɛn bala. Laabu. Yin yaa n bala ka ninvuɣ maŋli ŋun ni zaŋ di fiila shɛli o ni di shɛm ŋɔ. Chairman, afa maa ni nyɛ yɛtɔɣ shɛli maa dabiɛm gbaai ma pam. Dɔnʒe wula ka o niŋ baŋ ni ti ni za za shɛli maa yili maa zaa ka ti zaya maa. Nyama, o kula ni yin yaa m-bala. Dabiɛm gbaai ma pam ni o ni di fiila shɛli. O kula ni yin yaa m-bala maa. Yin yaa m-bala. Yi mila bɔyi nyɛ yin yaali. Alizinnim ʒiri o chani maa. Alizina maa n-chɛ ka o baŋ ni ti kana ti zaya za shɛm maa, yili maa ti bɔrila binshɛɣu din ni. Ka chɛ o yɛtɔɣa gbaai ma dabiɛm pam. Yin yaa m-bala. Nyama, yi mi o yɛla ni ka ti gol a na. Di pa yin yaa o niŋdi wula baŋdi ni yili maa zuɣu ka ti zaya. Ma dini lee gbaai ma dabiɛm. To zani maa, o niŋ wula baŋdi alizinnim garitila kpe. A gbaai. To dini n-chɛ ka m bi nyo n-di nyo m-puugi o zuɣu. Ŋun zilsim ya yin yaa m-bala, di zuɣu ka m bi garigi o maa. Saɣiya. A na kanna. Am nima n na bi baŋ binshɛɣu din be o mali ni. Di zuɣu ka n che ka o yo a sarati maa. Mani instructor a ka yɛri yɛltɔɣa ka a bi niŋ. Rashida. Ya chana. Eh, yim ti nyɛ bini ŋɔ ka kana. Rashida bo ka a yɛn chani ti nya? Eh, eh, watch la bini ka kana. Bo bini Rashida? Bini ka ŋɔ kula simple bini. Rashida. Yes, ma'am. Chama. Rashida. Rashida. A biɛli n nyɛma ka n bɔhira yɛltɔɣa ka a je ni a yɛli ma a ni polo bi ŋmani ni binshɛɣu shɛŋa a yɛn chani ti nya maa. Rashida yaa a chana yɛli ma a biɛli n nyɛma yɛli ma n chani shɛli polo. N watch la bin star. Di ka yuli? Di mala just simple bini n ku nyɛli. Dini chɛ. Rashida ti sure? Very sure. Rashida? Yes. Chama. Okay. Rash, papa, wula ka mana tɔɣisi ka a kuli a bia sani maa? Rashida, wula n-nyɛ m mini a daalikauli ka n yɛl a yaa baŋ maa yɛn niŋ shɛm n-kuni a sista yiŋa. Naawuni deei ti suhigu, a kuni a sista maa yiŋa. Pumpɔŋɔ m mi mini a daalikauli saafi maa, saafi maa. Raj, eh, a nya binshɛɣu? Kuli lihima, lihimi ni, lihima, lihim saafi maa zuɣu, nyami ni niŋ ma basabasa shɛm. A bi nya ni ŋmani yinya shɛm, a nya nɛma ŋɔ, Naawuni zuɣu, man yi yɛli yɛla, a ni piri. A ko m-pirimi. Di zuɣu yaa, liiga maa nyɔmi man maŋmaŋ yɛn yɛri li maa, amaa saafi maa zuɣu n kpini la maa, hal niriba zurila n nyaaŋa ni n kpɛla yinyari, ka lee bi baŋ ni kaman ka di pa binshɛɣu zuɣu ninsal ku niŋ o maŋ yiriyiri ŋɔ. Di zuɣu yaa, m bɔri ni a baŋ ni kaman man yi kpe yinyari, din ŋuna bani n-kpe yinyari man pa yinyara. Di zuɣu m mi ni a naba zala zuɣusaa. Di zuɣu Rash, m mini a daalikauli m-buɣi baɣisi pam zuŋɔ ka n kpambi yɛli ma ni kaman ni ti nasara dolila kurigi yiŋga, yuŋ kurigi yini, ka a kpaŋ maŋa neeg a asista maa ʒili ka yɛl o ni o karim o nuu ni yidana maa yɛtɔɣa zaa zaŋ ti a. A gbaai o, o ku wahi ni saafina ti bela ŋɔ, nyin darigi ŋ-wuli. Di hal di ku tu dundoya, nyin darigi ŋ-wuli, ka m baŋ ni yɛn chaŋ yili maa ni shɛm. A gbaai o, di zuɣu m mi ni a naba din zani zuɣusaa. A gbaai o, kpɛma kpɛma. Chaŋ. Naawuni zuɣu Dagbaŋ yɛla ayi n-kuli nyɛli Naawuni zuɣu nyɛ ŋun mi zubu Naawuni zuɣu nyɛ ŋun mi zubu n-ku bɔri ni a bahi a maŋ yoli Naawuni zuɣu ka nyaŋ tayiɣa gari dabili kam di zuɣu ka man nyaŋ tayiɣa m mi niŋ ka a kani, a paɣa n-nyɛ ma ka m mi. Daba ata shɛŋa ŋun nyɛ ninsalima o ti be lala dabisa maa ni, nyin maŋmaŋ ni baŋ ni ninsal ŋɔ o yɛn malila suhupiɛlli ka ku yoori o maŋ tiri sokam. Daba ata maa din nyaaŋa, a yi lahi kali daba ata shɛli din paya pa ninsala. O ka suhupiɛlli ka o mi bi kpɛri so yɛla ni lala dabisa maa ni. Dini n-nyɛ n daashili din pahiri ayi. Dadi, ka dadi ku bela n tunzɔŋ ŋɔ ni, ka sista Rihanna Ka lala bini mali o ka a na ʒini buɣisi ka a na ʒini kuli yɛli ka ŋɔ dadi ka wula ka a niŋdi shɛm maa ka dadi ni bi kpahi n leei a ni bɛn yɛli ma din beni zuɣu maa. Amina yɛlli kam malila di dabisili, di dabisili ni paai ŋɔ ka din ka yɛri ŋɔ. Ni kala ashili dibayi shɛŋa ŋɔ, din ŋuna a tizɔbihi maa. Ŋun ni tooi baŋ li. A ba yaɣili m-bala ni a yuli o n-ti zɔbili maa ni je shɛli ni o ni bɔri shɛli. Viliŋgi maa mi bɛ zaa a mali yiko ni a yɛli ba, Tɔ amaa n daashili din pahiri ata maa din yɛn kpalim la miri ku sunsuuni. M mi na ku kɔŋ zom shɛli yɛli, so bi wumdi li pahiri m maŋ zuɣu. Lala ashili maa n-nyɛ n gɔrim puuni n kpambi yɛli ma ni n ti yɛn kani ni marafa yɛn di n nyɛvili. Shia dibayi shɛŋa ni yɛla maa, din ŋuna a mali soli ni a yɛli ban kpalim, amaa din yɛn yihimi dunia maa ŋuna m-mina sunsuuni ka o yɛtɔɣa m-bala. Dadi, ka di ti ku ka ti ni niŋ shɛm, yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma dabisili baai maa. Ka yɛtɔɣa kam ka ti pɔɣi wumda ni yɛla shɛŋa maa chaɣiri saɣim. nya binshɛɣu zaŋ a pahi n-chaŋ ti kpɛhi n-zaŋ zali ka yuuni li ka mi ni din mali ma bukaata di so ni zaŋ dɔɣi ma. Saafi kpuɣibu kuli nyɛla mini taala. Saafi kpuɣibu nyɛla mini taala. A di mi ni di wahala shɛli ka a ti be yili ŋɔ a naan ku yɛri ma a ni yɛri ma shɛm ŋɔ. Saafi saafi kpuɣibu nyɛla mini taala. A kara yiŋ a daba la bala. Biɛɣu kam ka di ku nyɛla n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ. Din ʒiya ŋɔ nyama n ku chaŋ ti vihi ni vihi luɣili kam di yɛli ma mi ni nasara ŋuna m mali saafi maa nasara. Ka nyin ŋɔ ka a zaɣisi ni ni nya nasara maa, Naawuni garim mina a a daliri din zuɣu, a daliri din zuɣu. Di ʒiya ŋɔ ka n yi ku kpuɣi loori shee tɔŋ, tɔŋ zaa zurila nyaaŋa ni n yab jaago zuɣu ka n kana. O mi zuɣu ka n shiri chaŋ. Ni chaŋ puli n yab jaago puli n di shɛŋa n niŋ nambo shɛli ni ŋɔ ka o yɛn zani n nyaaŋa ka a zaɣisi n tuhiri ma ni o di zani n nyaaŋa ŋɔ maa, di ŋmana. Naawuni zuɣu di ŋmana. M ba, a di mi ni di wahala shɛli yili maa ni di ku yɛn niŋ ka n nya saafe maa ka na bi nya li maa. A a di wahala a di wahala ti paai ma ni su suhu shɛŋa hali ka a ti be yili ŋɔ a di n wahala ti tibu to nyama yɛn yɛli a mi hmm? bɛ yɛli ma ni bakɔi ŋɔ n-nyɛ n nasara a mi yi chɛ ka bakɔi ŋɔ gari ka n yo bini niŋ wa n chɛ a ku wum n nyaɣisim a yi chɛ a bakɔi ŋɔ gari ka ni bɔri shɛli maa bi niŋ a ku wum n nyaɣisim bakɔi ŋɔ ka n yɛn baŋ yaa a na n be n bihi ni bee a ku lahi be n bihi ni Ii, a ni yɛri shɛm bala man bi kuhila n ka yɛra man ku zaya yɛra maa M ba, n yɛn suhimi ka yɛli a ni a chani tumdi bɔɣu maa na ku kpaŋsi ma ka kpaŋsi nɔhi maa ŋubbu. Nimmoo nyin dee ku kpaŋsim li bakɔi ŋɔ n nyɛla ŋun yɛn nya saafi maa na nti zaŋ ti a. N ku mi ni ma ni yɛn nya saafi maa. Bɔmla saafi maa n-gari bɔmla saafi maa. A kpaŋ a maŋ ka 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 a baŋ a ni niŋ shɛm nya saafi maa. Din ʒiya ŋɔ saafi maa kpe yili maa nti kpuɣi mini taali n-nyɛ li. M maŋmaŋ ti kana ka di gɔŋ ma n yɛtɔɣa shɛli zuɣu. Ɛhɛn, ti ni ni suhiri, ti ni suhiri ka bɛ yɛli ti, ka vihiri ka bɛ yɛli ti ni saafi maa be dundɔŋ maa ni maa. Kihini nti dii be dundɔŋ maa, mari ku yaa a yɛn dolisim ha kpuɣi. M ba din ka n yɛla maa, ya mani n ku mi ni bakɔi ŋɔ maa yɛn nyɛ saafi maa na. A kpaŋ a maŋ ka a nyɛli n-gari. A yɛtɔɣa bi nyaɣisa, yi kuli ni pɔha ma. A bi nyɛli man ni yɛla shɛm ŋɔ bakɔi ŋɔ ka yɛn baŋ yaa a na m-be m bihi ni bɛ a ku beni. Domin yi nya yi di ʒiɛɣu ka n nya saafi maa ka m bukaata mali yi ni ŋɔ yɛn n nuri yi noli dii maŋ nyaŋ sokam yaŋ chaŋ bɛ a je nyin nya liɣiri ni yi nya liɣiri yi ni nya ma ni kuli ni pɔha ma chaŋ a chaŋ ha kaman gari. So miri ka o ti niŋ li dundɔŋ ŋɔ ni. Madam, kula vuliŋga, vuliŋga. So miri ka o ti niŋ li dundɔŋ ŋɔ ni. Mani pun bi mi bɛ ni vulindi vuliŋga shɛm. To so di ti baŋ li. Ɛɛn din pahi, mi zaa mi Sista Rahana n yidan tuzo paɣa. Sista Rahana. O malila dabisili shɛli o ni nyɛ ninsala, ka mali dabisili shɛli o ni pa ninsala. Hey Rashida, m bi yɛli ni a yuli ma o tibili bi kpirim. Ye sista Rahna dabata o nyɛla ninsala dabata ka pa ninsala. Yisi ʒini. So laa dabata maa kpahimmi o. Di yi ti niŋ ka o bi di fiila garigu so mi ka o di fiila garigu. Di yi ti niŋ ka o ku ka good mood so mi ka o di fiila garigu. Pa kpahimmiya a ni kali zuŋɔ biɛɣuni dali ka o mali suhupiɛlli ka a kpe o yɛli ni. Dabisi shɛŋa din pahi maa ka a kalli dabaata o pa ninsala. N yɛliya bee n bi yɛliya? N yɛli ya bee n bi yɛli ya? Especially nyini a tibili di kpɛm pam. N tuzo n-nyɛ a Rashida. Rashida n tuzo n-nyɛ a. Ni n yɛri a yɛltɔɣa nyin zaŋ ma hankali niŋ. Nyini bi maandi ma shaawara. A bi yɛli ma yɛltɔɣa ni n yɛri a yɛltɔɣa nyin zaŋ ma hankali niŋ puuni. Maɣasi ka bi ni yɛri yɛltɔɣa ka o zaŋ o hankali niŋ di zuɣu. Ti niŋ mistake ka niŋ filim ŋɔ dundɔŋ maa ni ka so yɛn piigi a. Pa suhuri yuli m ma. N dali shee n ku o. N dali n ku o mi. N ku o mi dali. Pa suhuri, pa suhuri. Zom, zom na, zom, zom na. Zom na. N dali shee n ku o. N ku fi o shee n ku o n dali. N dali baa maa. Ala kuma mi taali bɔɣa tuma. N kuwa Naawuni zuɣu ka n yɛli maa n yɛn kuwa mi a nyɛ ma ni kana ŋɔ yaa a yi chi di viɛla n mi bukaata yi lahi mali ni di pun bɔri shɛm m-bala ɛɛ ti zaa ŋɔ ni n yɛn malila laasabu ti a ni pili suhisi suhibu m pili buɣa kpɛbu n ŋum nɔ shɛŋa hali ni dabingari shɛli kam yɛn malila di laasabu ti a ka a boori liɣiri ti ma ka n chaŋ. Ihihi zani ma n na bi naai, n ku tooi niŋ samli buyi. A wumya? Di zuɣu kalima yɛn malila laasabu ti a ni yɛri laɣ shɛŋa ŋɔ maa zaa yaa, ka a zaŋ ti ma ka n chaŋ. M ba, sɔŋ a lɔŋ tiŋa. So yili ni ka ti be ŋɔ maa. Ŋun yili ni? Ɛɛh ŋun yili ni? Ihihi m bɔri ni bɛ wum ka yina. Man bi lahi zɔrila shɛli ka kara ŋɔ maa, ŋun yili ni yi bela shɛli polo. Achiba, nyama n ŋubila lɔhi kɔbigi ni somti ni da bingari shɛŋa n da kawana ko n dali paai kpalansi pihiwɔi ni shɛli. Naawuni zuɣu yi yɛn yɛla gbala ni zaa n-chaŋ n-kpe ya ŋɔ. Bɛ ni wuhi ma suhisi ka di ʒiya ni n-chaŋ ti kpe gbala ni di ka tariga. Du shɛm ka kuɣa bee karima gbala maa ni dahi zuɣu. Ka nyin ŋɔ ti yɛn n chilim maa. M ba dimsoli sɔŋ ma. N na sɔŋ ŋɔŋ tiŋa n nyami yaa m bi lahi zɔrila shɛli. Ni yi kana ti zani ka kooli a ka a yina di kam anfaani. Di zuɣu ka n je ŋari a ka yi chana ee buɣili maa bela yili ŋɔ o be dundɔŋ ŋɔ ni n nimbansi ni di yi beni yaa ka n kpuɣim bini yi di yi kani ka n deegi n liɣiri chana ee yaɣa buɣili maa be. Yaɣa buɣili maa be. So maa yi tiŋa. Ko a yɛri ŋɔ a yɛri ŋɔ maa din biɛri ma maa. Din na ka so kani zuɣu ka di duhiri a yɛ shɛm ŋɔ a bi naan ku yina ti wum ti diri. A ni yɛri shɛm ŋɔ a din biɛri ma maa din ti wuhi maa bɔri mi ni ɛ yi ŋɔ ni maa bia yi mi na n kala buɣili maa saafi deebu na bi zaŋ saafi maa tima ka chaŋ bɔɣu ka yi tɔɣi yoli yɛltɔɣa n bɔŋɔ n gbubi saafi ka maa ninkuri ŋɔ niŋ saafi wahala ka bi biɛni. Zaŋ saafi maa tima bee ka a zaŋ liɣiri tima ka n chaŋ m bɔri yom pam. M ba, saafi maa bɔ n gbaari alikauli n nyɛla ŋun yɛn nyɛ saafi maa na ti zaŋ ti a. A ŋmari shɛli pam. A ŋmari shɛli pam. Man ŋɔ ka a yɛn ŋma ʒiri. Man ŋɔ ka a yɛn ŋma ʒiri. Nyama. Chia. A nya yaa. Eh, o biɛni yi ŋɔ maa biɛni. Boli ma ka bɛ wuhi ma saafi shee ka n yihi bin chɛma. Bɛ boli ma shee n nyɛ saafi ŋɔ. Siha o guhiri o zuɣu ka a nyɛ o guhiri o zuɣu n hali nyɛ o guhiri o zuɣu o baŋla yɛlimaŋli ka chɛ baanzuɣu n nyɛ o ka o guhiri o zuɣu baanzuɣu n nyɛ o ka o guhiri o zuɣu n to din bɔŋɔ nyɛma di ku tooi farisi ma maa ni ʒiya ŋɔ nyɛma n ti tim pam yɛltɔɣa maŋa gba bi niŋ ti di bi farisi ti niŋ di chibigi ka a maa zuɣu ka di nyɛ A bi niŋ nimmɔhi bakɔi ŋɔ ni zaŋ chaŋ deei alizumba dali, eh, zaŋ chaŋ alizumba dali, alizumba dali, Afa Baasha sani maa, 12 ka ti puhi ba. Man di tim pam o ku tooi varisi ma nyama zaŋ chaŋ alizumba dali yaa a bi chɛ ka saafi maa yi polo wo dindali maa n chɛ a baŋ din nyɛba n ba n gbaari alikauli alizumba dali zaŋ saafi maa na ti ta maa n gbaari alikauli alizumba dali ŋɔ zaa ni zaŋ saafi maa na ti ta ka pa a ni suwa Naawuni zuɣu a ba nyama di pala n kana luɣuli Loori ka n lahi bɔri ka kari doya di zuɣu maa ka nyɛ ku ka sɔŋsim shɛli din yɛn sɔŋ ma nyini eh ni kana maa yaa n nola kpam kana maa n bom di liɣiri tima ka n chaŋ domi a ni bɛ yili ŋɔ maa a ni tumdi maa bi gɔri a mi n ku tooi niŋ samli buyi bom di liɣiri na ka n chaŋ n di paya kala liɣiri bom li a ku bom ni n deeri a sani ka di bi sabi a gba a ni nyɛ ni o dabi ni bɛ shɛm n ba ni kana yiŋa a ma ʒi